бехк ца биллар доьху. Ассаламу Ӏалайкум, буьйса дика йойла. Ассаламу Ӏалайкум, буьйса дика йойла массеран. Тахана вайна 8-гӀа бекарг беттан 2023-гӀа шо ду, шуьца Орци Аслан ву. YouTube чохь и, TikTok чохь вай юьйцу стрим ю, тахана нохчийн маттахь вай стрим ю. Текст ю. Так, так, так. Вайна 21 сахьт 1 минот яьлла Берлин хенца, 23 сахьт 1 минот Нохчийчуьра, Джохар гӀала хенца яьлла. Так, вежарий, йижарий, суьйре дика йойла шу массеран юха а, чу мел веанчунна а, Дела реза хуьлда, Седа. Так, Танзила, Седа, Герл-Ч тахана вай TikTok чохь ма ду-кх. Дамы де, дамы. Мавидин, ва алейкум салам. Бамут Хамзат, ва алейкум ассалам. Ша вега марша вогӀийла. Буьйса дика хуьлда ваша, про что тема, можно узнать? Таханлера тема вай адаман бакъонаш ю, тӀаккха адаман бакъонашах лаьцна цхьа жимма дийца гӀертара со. Ну, вай дуьйладаллехьа, аса Украинехь йолу сводка с полей фронта от вооружённых сил Украины. И хоуьйтур ю ас, хӀунда аьлча селхана 1060 гӀаьскхи вийна. Украинчу боевой потеряш яккхий яра. ТӀаккха таханлера нагахь хьагӀ а дина вай. Цхьа жимма гӀаьскхи хьал муха ду хьовсна. ТӀаккха вай адамийн бакъонаш юьйцур ю ас, дуьххьара ас цхьа кечйина, гулйина цхьа материал яра. По преодолению наследия Штази и ГДР. Наследие Штази и ГДР. Штази бохуш немецкий разведка яра, советский КГБ-н тӀе болх беш церан кӀелахь церан филиал яра, КГБ филиал, цунах лаьцна. Ну, иза дуьйцу вай. Таханлерчу суткехь 700 гӀаьскхи вийна, селхана 1060 вийнийра. Тахана 700 вийна. Йиъ танк юхийна, исс боевой бронированный машен юхийна, ворхӀ артиллерийский система юхийна, кхоъ БПЛА юхийна, чу яийтина, ворхӀ автомобильный техника и цистерна яийтина. Итого таханлерчу денна 155 530 гӀаьскхи оккупант вийна. 155 530. Как-то так, да. Буьйса дика хуьлда ваша, про что тема, так, уже. Ва алейкум салам, Ребел, марша вогӀийла, ша вега чу мел вогӀуш верг, марша вогӀийла, вай стрим йоьдуш окху тӀехь ю шуна, YouTube чохь ю шуна, TikTok чохь ю шуна. Друзья, я немножко, 10 минут, может, 15 минут пока расскажу вам эту тему. Буду говорить на русском языке, так как у меня всё это написано на русском языке. Довиле, ва алейкум ассалам, Чиреи, всех приветствую. Кабас Варакас. Довиле, Лабас Варакас. Итак, друзья, сегодняшняя тема называется «Адамийн бакъонаш», права человека, и я бы хотел бы сегодня, буду говорить обо всём, конечно, о чём вы меня будете дальше спрашивать, но сейчас, в самом начале, я бы хотел бы рассказать о борьбе с наследием Штази в ГДР, ФРГ и как восстанавливались права немцев, которые оказались под оккупацией, советской оккупацией. Штази, немецкая разведка, это была главная служба безопасности ГДР, Германской Демократической Республики, которая осуществляла с 1950-х по 1989 год разведывательную деятельность. Германия провела множество мер по борьбе с наследием Штази, внутренней разведки ГДР, в том числе разоблачение и демонтаж системы Штази. После падения Берлинской стены в 89-м году были обнаружены архивы Штази, которые были открыты для общественности и использовались в качестве доказательств во многих судебных процессах. Также были уволены тысячи сотрудников Штази. После раскрытия архивов Штази была создана комиссия по проверке прошлой деятельности Штази, которая называлась Федеральный комиссариат по проверке деятельности Министерства государственной безопасности ГДР, БШУ. Она была создана в 91-м году и занималась проверкой деятельности Штази и их связи с гражданскими лицами. Кроме того, были приняты законы, которые регулировали использование архивов Штази и обеспечивали право на доступ к этим архивам для всех граждан Германии. Это позволило людям, которые были подвергнуты преследованию Штази, получить доступ к своим личным файлам, узнать, что было написано о них, и предпринять необходимые юридические действия. В целом, разоблачение и демонтаж системы Штази были важным шагом к борьбе с наследием ГДР и позволили людям получить доступ к информации о своих личных делах, которые ранее были секретными. Однако многие люди до сих пор страдают от последствий преследования, до сих пор, заметьте, и дискриминации, связанных с их причастностью к оппозиционным группам из-за их религиозных или политических убеждений. Уничтожение символов ГДР. После объединения Германии в 1990 году были уничтожены многие символы ГДР, такие как памятники и здания, связанные с режимом. Уничтожение символов ГДР было частью процесса декоммунизации Германии, который был проведен после объединения страны. Это было сделано в рамках попыток избавиться от наследия коммунистического режима и создать новый национальный символ для объединенной Германии. Некоторые из знаковых символов ГДР были сохранены, как, например, часть Берлинской стены, которая была сохранена как памятник и символ единения Германии. Однако большинство памятников, зданий и других объектов, связанных с ГДР, были уничтожены или переданы в музеи. Кроме того, были переименованы многие улицы, площади и другие общественные места, которые носили имена коммунистических деятелей или были связаны с историей ГДР. Также было изменено государственное оформление, включая флаг и герб, которые были изменены, чтобы отразить объединение Германии. В целом, уничтожение символов ГДР было одним из способов преодоления наследия коммунистического режима и создания новой национальной идентичности для объединенной Германии. Однако это также вызвало определенные споры и разногласия, так как для некоторых людей эти символы имели важное культурное и историческое значение. Ликвидация национальной полиции ГДР. Национальная народная армия и полиция ГДР были расформированы в 90-м году. Расформирование национальной полиции ГДР было одним из ключевых шагов в процессе уничтожения наследия Штази и ГДР в целом. Этот процесс начался после падения Берлинской стены в 89-м году и привел к единству в Германии в 1990 году. Национальная полиция ГДР, также известная как Феликс, сокращенная от Феликс Дзержинский, была создана в 1950 году как часть государственного аппарата ГДР и имела задачу охранять порядок и безопасность в стране. Однако на деле она часто использовалась для подавления политических оппонентов режима ГДР и шпионажа против Запада. Кстати говоря, сегодняшний режим в Чечне выполняет те же функции. Он занимается подавлением политических оппонентов в самой Чеченской Республике Ичкерия и в мире, и шпионажем против Запада. После падения Берлинской стены и начала процесса унификации Германии было принято решение о расформировании национальной полиции ГДР и создании новой полиции на основе модели Западной Германии. Это решение было принято как часть широкого процесса демократизации и децентрализации в стране. Однако процесс расформирования национальной полиции ГДР был довольно сложным и вызвал много протестов со стороны бывших сотрудников полиции и их семей. В конечном итоге большинство сотрудников были уволены, а их задачи были переданы новой полиции на основе Западной Германии. Расформирование национальной полиции ГДР было важным шагом в процессе уничтожения наследия Штази и ГДР в целом. В последующие годы были предприняты дополнительные усилия по раскрытию деятельности Штази и привлечению её бывших членов к ответственности, и в результате Штази была официально расформирована в 1991 году. После этого был создан музей документов Штази. В 1990 году был создан музей документов Штази, который представляет собой архив документов, полученных от Штази, и выставку, посвящённую истории Штази и её деятельности. Музей представляет собой архив документов, полученных от Главного управления государственной безопасности Штази, которое было главным агентством по контролю за населением Восточной Германии с 1950-х по 1980-е годы, то есть более 30 лет, даже около 40 лет. Музей состоит из двух частей: выставки и архива. Выставка представляет собой многообразие документов, фотографий, аудио-видеоматериалов, которые показывают историю Штази и её деятельность в Германии. Выставка охватывает такие темы, как контроль за населением, шпионаж, дезинформация и подрывная деятельность. Архив музея включает в себя документы Штази, такие как записи о прослушивании телефонных разговоров, отчёты агентов и личные данные граждан, которые были подвергнуты контролю Штази. Архив также включает в себя документы, связанные с репрессиями, преследованиями и судебными делами, связанными со Штази. Цель создания музея документов Штази заключалась в том, чтобы сохранить память о тоталитарной системе и нарушениях прав человека, которые были совершены в Штази в Германии. Музей также служит как напоминание о том, что защита прав и свобод граждан является важной задачей для общества и государства. В целом же музей документов Штази является важным источником информации о тоталитарной системе в Германии и напоминание о том, что защита прав и свобод граждан должна быть главной задачей для общества и государства. Проведение расследований и судебных процессов против бывших членов Штази и ГДР. В Германии было множество расследований и судебных процессов против бывших членов Штази и ГДР за нарушение прав человека, шпионаж, убийства и другие преступления. В 1990 году было начато обширное расследование деятельности бывшей восточногерманской секретной полиции Штази и других органов государственной безопасности ГДР. В ходе этого расследования были выявлены многие преступления, совершённые Штази и другими органами безопасности, такие как шпионаж, незаконное проникновение в частную жизнь, преследование и убийство диссидентов, использование пыток и принуждение для извлечения признаний и другие нарушения прав человека. Штази была главным органом государственной безопасности Германской Демократической Республики. Она была ответственна за контроль и за подавление любых форм политической оппозиции. Многие сотрудники Штази были осуждены за нарушение прав человека, в том числе за преследование, подавление, насилие, изнасилование, а также за сбор и использование личной информации граждан. Некоторые из более известных сотрудников Штази, которые были осуждены, включают Эрих Мильке, бывший министр государственной безопасности ГДР, был осужден в 93-м году за убийство и другие нарушения прав человека. Он был приговорён к шести жизням в тюрьме, то есть шесть раз лишению свободы пожизненно. Мартин Шульц, бывший начальник отдела Штази в Берлине, был осужден в 95-м году за изнасилование заключённых и другие нарушения прав человека. Он был приговорён к 10 годам тюремного заключения. Клаус Дитер Мацек, бывший начальник Штази в Потсдаме, был осужден в 2001 году за свою роль в подавлении мирных протестов в 89-м году. То есть, друзья, через 12 лет после того, как он подавил эти протесты, он был приговорён к 5 годам тюремного заключения. Рольф Франке, бывший сотрудник Штази, был осуждён в 93-м году за сбор и использование личной информации граждан. Он был приговорён к году тюремного заключения. Гюнтер Лорбер, бывший сотрудник Штази, был осужден в 2000 году за свою роль в преследовании политических оппозиционеров. Он был приговорен к 3 годам тюремного заключения. Это только некоторые примеры сотрудников Штази, которые были осуждены за нарушение прав человека. Всего было осуждено множество сотрудников. Было проведено множество судебных процессов против бывших членов Штази и других органов безопасности ГДР, в которых были осуждены многие участники преступных действий. Кроме того, были установлены меры по компенсации жертвам политических репрессий и их семьям. Расследование деятельности Штази и других органов безопасности ГДР продолжается по сей день. Многие документы, ранее засекреченные, были обнародованы, что позволило выявить многие факты нарушения прав человека, а также восстановить справедливость для многих жертв бывшей режимной системы. Проведение программы реабилитации для жертв преследований Штази. В Германии были проведены программы реабилитации и компенсации для жертв преследований Штази, включая выплаты компенсаций и помощь в трудоустройстве. После объединения Германии, как я уже сказал ранее, была создана комиссия по разоблачению и урегулированию последствий деятельности Министерства государственной безопасности, Stasi-Unterlagengesetz. Эта комиссия имеет доступ к архивам Штази и занимается раскрытием истории преследования в ГДР. Одним из результатов работы этой комиссии стало проведение программы реабилитации для жертв преследований Штази. В рамках этой программы были предоставлены выплаты компенсации и помощь в трудоустройстве для людей, которые были незаконно преследованы, арестованы, заключены в тюрьму или подверглись другим формам дискриминации из-за своих религиозных или политических убеждений. Также были предоставлены услуги психологической помощи, а также доступ к медицинскому обслуживанию и юридической помощи. Все эти меры помогли жертвам преследований Штази восстановить свои права и вернуться к нормальной жизни в новой Германии. В целом же Германия провела множество мер для борьбы с наследием Штази и ГДР, включая демонтаж системы Штази, расформирование национальной полиции ГДР и проведение судебных процессов против бывших членов Штази и ГДР. Однако некоторые проблемы, связанные с наследием ГДР, продолжают сохраняться до сих пор. Вот как-то так, друзья. Я вас немножко отвлек на то, что ждет нашу республику в том или ином виде, и я перехожу на чеченский язык. Так, давайте ещё комментарий виша ас. Так, Мавади, ва алейкум салам. Все, кто вновь вошёл, всех вас приветствую. Салам всем свобода. Эд, салам, вітаю тебя. Хамзат, все, все, все. Леди, Маш, дольше. Друзья, я напоминаю ещё раз, пишите комментарии, ставьте лайки и распространяйте ссылку на наш стрим. Пусть больше людей узнают. И я перехожу на чеченский язык, друзья. Так. Хаш. Ассаламу алейкум. Хаш. Ассаламу алейкум. О, хӀун ду цига? Мо, я могушалла дика ю, ва алейкум ассалам. Так, так. 15-рублевые к нам заглянули. Как вай ма хаъара, вай стрим йолаелча, 15 сом делча, комментарий язъеш нах бу вай. Царех ас 15-рублевые эр ду хӀинца дуьйна. Цундела вай кхуьйгӀа, как обычно, кху чу баьхкина 15-рублевые бу, вай Ӏадбитар бу уьш, уьш шайн гӀаьсшан тӀе болх беш, шайн болх беш. Пекъарш, пекъарш аьлча-м цхьа нах хир бара царех, декъаза бойла нах бу уьш, цундела вай церан комментарийш пропускать еш, нормально вистхила луучунна комментарий дуьйшур ду вай. ХӀунда аьлча ша саг волчу окху чу яза йийр яцара. Чу а буьйлуш хӀумаш. Ва алейкум ассалам, Зумсо, марша вогӀийла. Так, шайн долчо хаттар де, сайн хуучу аьлла жоп лур ду-кх шуна. Так. Цара укх чохь дукха комментареш язъеш, шайн бред, нормальный чо язъеш йолу комментарий гуш ца волу цигахь дац. Балахь бу и нах дац. Вай, аса деш хӀума ма дацара шуна, аша дан хӀун дан, ма чо дуьйгӀаш ву, а? Кхин дан а дац шуна, дац. Делера маршалла вайла. Кхин дан а дац шу вана, Дела. Цхьа голос правды хаза а де доцуш ду шу вана. Аша хӀун дан да? Ма дӀайойла хӀума шу. Так. Вай туп, хьо критик еш ма вац, хьо оскорблять веш ма ву. Хьо оскорблять веш ма ву, критик еш ма вац со. Хьо чохь мел верг критик еш валаре, хӀун проблема яра? А критик я, со деш хила, со, например, цхьа даржа а делла, цхьа болх а белла, зарплата луш Ӏаш хила веза. Со Делан шен дуьхьа сайн къахьоьгуш ву, а цхьа шнир еш чу а йогӀий, 15 соьманах комментарий язйой. Это нормально? Лай еза боху ас, бой. Со наоборот, соьга олу ма къийсало туда-сюда. А сам самукъа долуш иза къийсалуш. Сон, например, это у меня терапия такая, понимаешь? Цхьа жима шуна тӀера дӀа а лой, шуна боху ду, 15-рублёвый чарна тӀера дӀа а лой, хох олу сайга ванда болчарна, дика саг хуьлий, Ӏад ма аса царна шина къа а дийна. Путину боху соьга, Путин ник йолу саго боху соьга, хьайн голос правды хеташ ву хьо. Делахь, и Путин ник йоьллучу хенахь, хӀун дагахь дара аьлла суна. Хьайн вийна волу 300 тысяч дагавеара хьуна. Ма ледара нах ду-кх шу я. Хьо ца вуьйцу ас, вай туп, ахьа язйина суна ца гина, уза яздеш берш хьуна гуш ма буй. ХӀинца-м дукха а бац цунах, обычно кхин дукха хуьлура кхуьш дац. Я задал вопрос, исходя из информации, боху. ХӀун информацию тира? Тахарш гой, чу оьхуш бу. Хаттар жоп луш-м аьтту бала американцаш вай гергара бу. Хаттарна жоп ло жиммал аьтту бала. Ва гергал хилар хӀун ду? Гергал боху хӀун ду ахь? Что ты подразумеваешь, вай гергал ду? Развёрнуто лахь цхьа вопрос ло, иштта цхьа хаттар хьам, хаттар дина, ас юьйцуш йолу тема. Со, например, ФСБ адамийн бакъонаш йийца волу, ФСБ, ну, йо вай адамийн бакъонаш. Тхан Игорь Кочнев бохуш террорист ву, главарь банды по Чеченской Республике, вай Нохчийчохь дӀахӀоттийна. ГӀаскхаш. Кадыров цуьнан шнир ю, цу чохь мел ерг, царна тӀе болх мел беш ерг, оцу Кочневн шнир еш ю. Цо бохург деш, шайн нана юьйр йолуш хьабохуш нах бу, 15 сом делча комментареш язъеш. Кхетий? Иштта хьал ду ас дуьйцуш дерг. ТӀаккха 15 сом лучара чу а бовлий, 15-рублёвый чара чу а бовлий, соьга и ца дуьйцича, со отвлекать во. ТӀаккха ас дуьйцург, аша дуьйцург цхьаьна догӀуш дац. Кхетий шу? Почему в Европе три раза подняли цены, как ты думаешь? Суна хезна дац ша хӀинца хьайгара а, хьуна гина дац а. Три раза поднять цены, сеннина-м ца ша. Хьан сеннина хьаалал? Хьаалал сеннина. Тунгус, хьо по-дружески ву. ХӀара Тунгуса кест-кест чу ву, хӀара гӀаьскхи везаш ву шена хьаькам. Нохчий лалур бац, балур бац бохуш ву хӀара. Цхьаъ Путин ник йолуш ву. Важа, короче, Германия кхузза межаш хьаладойла бохуш ву. Отвлекать ца дина, салам хьа ца оьцу ас хьоьгара, Тунгус. ГӀаьскхашна кӀелахь, гӀаьскхи хьаькам везаш верг вуй шена, цаьргара салам хьаэца дог ца до. Просто со цхьана хӀуманах кхета вайша, просто шу цхьа саг ву шу язъеш верг, разный никашна, я дукха ду шу. На бензин, на бензин ца даьлла дера три раза, а хӀун дуьйцу? Йитар оха шу, Россия йитар оха, газ, нефть дитар тхан Германияно. Всё, тхо цул тӀаьхьа хӀинца уже нормально тхайн нефть, газ йолуш ду. Мехаш мел а жима хьаладойла ду тхан. Но ничего, справляемся, дела. Тхуна проблема яц. Так, в Европе всё плохо, вот Тунгус. ХьайтӀе Америки байракх тохар хир ду-кх иза. ХьетӀе Америки байракх тохар хир ду-кх иза, боху Халиф нохчо бохучо. Халиф, хьо нохчо Халиф ву вуй, хьо иштта хӀинца бусалба динна Халиф нохчо иштта цӀераш хӀиттайо аша, хӀиттайой, тӀаккха бусалба нах ду шу, майра нах нохчий къонахий ду шу, дуй, тӀаккха хӀинца аса еш йолу американский байракхана реза дац шу, аса беш болу балхана реза дац. ТӀаккха хьан чу а ваьлла, хӀинца Халиф нохчо бохуш верг вуй, хьо чу а ваьлла, хьан йоь гойтуш, соьца иштта дискуссия кийча вуй хьо? Хьо хӀета-вета бусалба саг ву, валарх сол чӀогӀа кхоьруш хила везаш вац, тӀаккха сол майра хила везаш ву цу хӀуманах. ТӀаккха хьуна кхин проблема а хир яц, ас деш дерг дан. ТӀаккха хьан чу а ваьлла, ахь и дича чӀогӀа къасте дара-кх ас иштта, ахь цхьа чу кхуссуш, ас хьуна отвечать деш, иштта цхьа полуразговор ца хуьлуш, дика нормально вай дискуссия йийр яра-кх вай. ХӀун хуьлу вайшинна, Халиф Нохчо? Давай объяснить до, любой хӀуманна хьан жоп ло ас, ахь бохуш долу хаттарна. Цхьа вай дискуссия еш хила, шаьш цхьа цӀена нах ду шаьш бохуш, комментарий шаьш 15-рублёвый дац бохуш ма буй кху чохь берш. ХӀинца Халиф хьо кхана юкъа иштта юкъа а иккхина, тоже цхьа, соьга цхьа байракхи хӀумаш дуьйцуш ву. Может, хьо вац 15-рублёвый. Цундела, хӀета-хӀета, хьо нохчийн кӀант а ву, нохчий вай кхералуш дац, бусалба а ду вай, даларна вай кхоьруш дац. Хьан чу вала? Ахь соьга хьаэр ду, ас хьоьга дӀаэр ду. Давайте поговорим. Шу чу а довлий, оха нахана соьга хьовш болу кхечу нахе, хьовш болу нахе, аша и хӀумаш дуьйций, дуьйций, нахана цхьаъ моьтту. ТӀаккха шу цхьа адамаш ду моьтту. А шу тролльш ма ю язъеш, пхийтта соьманах комментарий язъеш Ӏаш берш. ТӀаккха юкъе а волий, цхьа простойнага, цхьа номна ца кхийча, цо иштта хӀума чу туху. Цундела я хочу, чтобы не избегать от вас дискуссии. Шу муьлш ду дӀа а гойтуш, шу боккъал нах доций. Шу тролльш юй. А, хьан вона чу? Вона чу, делла, чӀогӀа лаьара суна шуьца. Бе вац шуна, ша соьга къамел дан лууш верг вуй хӀинца, например, байракхах лаьций, ас беш болу балхах лаьций, там, и хӀуманах шайн хаттар дерг хьан чу а валий. Со хӀара а ву, вай нохчий ма дуй вай тахана, дуй? Делахь, со-м ву, сайн вари да вийца, да, нана агӀо, массо а агӀо вийца, со-м нохчи ву. Шу а ма ду, дуй тӀаккха, шаьш делахь, шайн нохчийн къоман сагатдеш дала. Ас бохург саг ве а ца боху ас, ваккха а ца боху ас, кхел е а ца боху ас, цхьа бахьана доцуш. Кадыровар гӀаьскхаша, Кадыровар ноль ю, Кадыровар ю, ноль ю. Кочнев вуй, главарь банды ФСБ, и ву главныйнаг цу тӀе яви. ТӀаккха цу ФСБ, ну, цара цхьа без суда и следствия нах бой, легаш Ӏуьйцуш бой, бага бо, церан декъий дага до, церан кехаташ хьа а оьций, Сири дӀа а дохуьйтий, шайн банданаш дӀайохуьйту, ГРУ, ФСБ дуй, тӀемаш бан. Оцу байанчу болу нехан паспорташ царна нохчий бу бохуш, ИГИЛ юкъе, кхечун юкъе, кхечун юкъе. ТӀаккха вай дуьненна хьалха, у, боьха хӀумаш ю, нах бойуш бу, убийцаш ю, хӀара ду, важа ду бохуш, вай дуьйцу террористаш ду, дала лууш дац, тӀом бан лууш ду, адамийн жижиг даа лууш ду бохуш, хӀумаш дуьйцу вай. ТӀаккха цундела и гучубохуш ву со и аьшпаш. ТӀаккха шаьш бакъала нохчий далахь, шайн къоман сагатдеш далахь, хӀара комментареш а ца язъеш соьга. Хьан чу а валий, оцу байракхана ала, хӀара ала, тӀаккха хьан чу валийша? Дойр-м доций-м хаьара суна шу. Ай, байракх, ты слышишь, что? Я очень сильно люблю так. Асан, среди них есть гибнявый русский, говорящий на чеченском языке. Есть, конечно, 100%. Нийса боху, с трудночитаемым ником вег вуй, чӀогӀа нийса боху. Бу дера. Вай дуьххьара вай Нохчийчохь тӀом болабелча, кегийчарна-м ца хууш хила мега иза, стаг контора ю-кх, Шарашкин контора дуй, цхьа людоедский учреждение, да, школа КГБ олура цунах, юха хӀинца академия ФСБ аьлла цӀе а тиллина, иштта громкий академияш хилла цара производить еш трудиш яц, кроме как убивать, сжигать, питана дай, куьйга корта а лоций, Ӏаш хуьлуш, тахана хӀун дийр дара теша, мила оьккхуьйтур вара теша, мичахь зулам дийр дара теша, аьшпаш муха буттур бара теша. И уже дукха биттана, кхин битта висана воцуш, да, куьйга корта лоций Ӏаш бу уьш. Цу чохьа дуьххьара вай тӀом болабеллачу хенахь, Ӏамбан болийна бу нохчийн мотт. 95-й год ду шуна. 1995-гӀа шо ду шуна иза. Цу хенахь дуьйна, да, нохчийн мотт Ӏамеш бу оцу Шарашкина контора, людоедское учреждение ФСБ чохь. Цундела бу дера, тӀаккха цхьацца йолу и фразанаш шам юкъера хьаэцча, нохчий вай цхьацца болчара муха буьйцу мотт, вай гӀаьскхашна юкъахь дукха Ӏийначара, иштта нохчий гӀаьскхий а вай буьйцу-кх вай, аса а буьйцу наггахь цхьацца долу хӀуманаш тӀехь сайн буьйцучу хенахь. ТӀаккха иза чӀогӀа атта ду прикрываться дан, дац? Иншалла олуш, нагахь юкъа, машалла олуш, 100% вайнаг ву бохуш. Иштта леладо цара. Цундела, конечно, вай тешаш дац. Ас бина, ас къамел, интервью елла-кх журналистан, муьлха вара иза, хӀун пачхьалкх яра иза, Австрали яра иза, Канада яра иза, даг ца догӀу со. Нохчийн мотт буьйцуш вара-кх и соьга. Чисто цигара хьавеана саг вара иза, нохчийн мотт Ӏамийна ша, чӀогӀа де дика дойла, суьйре дика йойла иза, къоргий дешний дешнаш олуш. Цундела цара Ӏамийна хилча, преподавать беш волу конторехь, Шарашкин конторехь. Хаа дера царна. Ца моьтту тхуна, мы знаем, кто есть кто. Зумсо. Баркалла дуьйгӀу. Я сейчас активно за Оликлиник по Германии. Аслан предатель вообще не слушай. Хасайн, вай хьанна хаьа уьш муьлха бу кхарех? А раз оле, кхуза вуйла хаьа шуна, окхара язйо, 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 тӀаккха цхьаъ чоь эккха, цхьа бата. Ша чӀогӀа цхьа хӀума олу моьттуш, цо цхьа чу хӀума туху юкъа волчу. ТӀаккха чу тоьхча ас, тӀаккха цунна чу туху. ТӀаккха чу тоьхча шайна, цо олу, ва, ас юьгу хӀун элира. ТӀаккха дӀакега волавелча шайна, хила мега цӀена, ю цӀанлой дӀа ма вуьтту ваша, цхьаъ вара кхузахь, ва со наха мотт бетташ, ва охьа эфир, я деа шарахь соьца связи ваьлла вац иза. Связи вийлача а цкъа а соьга хьехийна вац иза. Хабарш а дуьйцуш, дуьненан къамелаш а деш хилла волу саг, деа шарахь а эфирш чохь, ютубш чохь чу кхийсса волавелла, тиктокаш чохь. Со нахана заявлениеш язъе, зулам деш ву аьлла. И в этот момент ас хьаэца полный расклад йи с доказательствами. Я оццул бий расклад йина яц, йийр йолчуьнга хьаьжча. Ас доказательства яьлча, тӀаккха уже сразу кхечу эгӀу шарманка лакха волло-кх. Къастадеш хилча, иштта къастадан ца деза, дуьхьа-дуьхьал веана, иштта къастадан деза, нахала дохуш къестадан ца деза бохуш. Иштта бу-кх уьш. Уьш хьожа дика къоной хуьлу уьш, кара тӀе хӀума нисдаллалц, хӀунда тӀе нисделча шайна. ТӀаккха уже сегодня крыши, завтра мыши олура цунах. Иштта олура, раз вара кхин нах хуьлу уьш. Суна-м ца хаьа кхарна хӀун дийр ду. Ну, а цхьа жима суна терапия ма еза, тоже я заряжаюсь, да? Так, так, вай шун а язъеш веш. Аша хӀуъа дийца, ФСБ йийца, хӀуъа йийца, сийна цӀе йийца, ши 15 сом дуй, а цара хьаоьцур ду шуна, аша бехк ма биллаш бохуш. Так, дуьйна. ХӀун дийр ду шуна, дуьйна? Дала дуьне деса ца хилийта, кхоьллина хӀумаш хи кер ю-кх шу. За 15-рублёвый. Привет, Аслан. Удачного стрима. Иван, слава Украине, спасибо, Иван. Ассаламу алейкум. Е, Аслан, бохуш долу тигр дуй иза? Ва алейкум ассалам. Тигр дац, обычный человек дуй, самый настоящий человек. Так, мича вара, Иван? Я вибачаюсь, якщо стрим не українською мовою, ибо на русском языке я не розумію геть зовсім нічого. Ещё раз вибачаюсь. Всё, Иван, пока. Путина, Патрушева хвостиковой, Кочнева на шее много крови. Да, совершенно верно. Очень легко понять, сколько людей, думающих на стриме, по лайкам. Нет, не всегда, Иван, потому что кто находится в Чечне, я призываю не ставить лайки. Кто находится в Чечне, в России. У меня очень много зрителей вот сейчас на этом канале появляются, на YouTube-канале появляются с России, ну, по статистике. Ваша, которые говорят предатель, они сами предатели, как вы, ораторские способности не умеют и поэтому завидуют. Возможно, Асколь. Аслан, расскажи, что сейчас происходит в Грузии. Народ Грузии может выгнать эту про-ФРФ правительство. Эд, ну, у меня стрим на чеченском языке, и я хотел эту тему рассказать в пятницу. Поэтому я, если честно, я так только разбираюсь этой темой, потому что я вот эти два дня писал очень много-много, да, и почти не следил. Я видел события так, краем глаза, но я был поглощен другой работой, да, поэтому я обязательно послезавтра поговорю на эту тему, обязательно. В хорошем смысле, тигр, а дуьйцург хьаьнга дийца лур дац. Дела реза хуьлда, в хорошем смысле, а бала просто, а бохучунах кхетта а ву, цхьа хӀума ца боху, а комплимент ю тигр хиларам, тахана доккха хӀума ду, но суо просто адам ду боху ас. Да, ду хӀума бакъдерг дийца. Самый-самый шул массарел а хуже адам ду, дац. Во всех смыслах. Аса и TikTok йичарна даимна волуш самукъане ву ахь, кто радует. Да, кхара дика самукъа доккху чохь чу а бовлий 15-рублёваш, дац? Нормально, дика хуьлу кхунна, дика хуьлу кхунна. Къовсо саг воцуш. Хьалха стрим чохь Асланин къийсалуш хазахета аьлла цхьаммо цхьа элира цу чохь. Реально хета ма хетий суна иштта цхьа хьалалоций, и цуьнан позиция слабый хилча, цхьа жиммал иза дергат веш. ТӀаккха шу цхьана хӀумане сатуьйсуш, аш ицца Асланца цхьа истина яхьар ю вайн, ицца цхьа информаци лур ю вай бохуш, а? Сан даиман ма ца хуьлу, ел информаци ца хуьлу. Аса и для себя, для души олу цунах. Цхьа жимма къовса велла, цхьа жиммал повозить мордой по столу, дуьйш, раз-раз, аьлла, хьайса, мусорку дац. Так. Ялта. Ассаламу алейкум, сан и маж яхлуш ма ю вайшине. Ва алейкум ассалам. Дела Абдурахман, ма бал балега буй. Дедела кӀент. Так, слава Украине, хӀунда олу ахь, Аслан, цара вайн шаьш использовать деш ду моьтту вай, Ӏовдал ма дац. Цара вай шаьш использовать деш ду моьтту. Вай туб, а хьуна хӀун хуьлу, слава Украине аьлча? ХӀун хуьлу хьуна? ГӀаьскхашна халахетарна кхоьру хьо. ХӀун бахьана ду хьуна иза новкъа хета? Хьан чу валан вай туб, хьан дийцийша иштта цхьа? Чу а довлий иштта цхьа шай ФСБшне. Шу юц, шу ФСБшникаш ду ца боху шуна ас, дац? Может быть, хьо вац. Аса ма и нарративаш яц ФСБшне. Уьш ю уьш. Ас тхьанара хьалаоьцу уьш я умышленно или неумышленно за 15 рублей бесплатно. Бесплатно йицаран вообще пал бу шуна. 15-рублёвый гӀуле болуш бу шуна уьш, тӀаккха царна хотя бы цхьа пайда хуьлу цунах. Цундела и слава Украине боху, мича Ӏоттаделира вайна, и хӀун новкъа дара иза вайна. ГӀаьскхашна цунах халахетча, вайна хӀун зе хуьлу цунах. Тахана гӀаьскхашна халахетийта. ГӀаш петар бу гӀур вара-кх со. Царна халахетар дуй хиъча. Так. ХӀуьттаренаш еш, бекхамаш беш, ма ца до мудрый политико къамел. Иза чӀогӀа нийса боху, вай туб, вай туб, вай туб. Со вац мудрый политик. Вообще политик вац, а мудрый боху. Мудрый политик воцуш хилча генара дара вайна. Ну, даже цхьана агӀор это не про меня, дуьйна. Я обычный человек, я рядовой моджахед, дуьйна. Информационном фронте, понимаешь? В правовом информационном фронте. Поэтому мне можно всё, дуьйна. Вай туб, Украина ма ю Верховная Рада Ичкери признать йо бохуш, Дудаев сурт ца гина хьуна Украина. Байсангур, иза ца хууш ма вац иза. Иза ца хууш вац, иза а вац, кхин верг ца хаьа. Ну, а чӀогӀа нийса боху, иштта царна дӀабаха дезаш дуй, цаьрга дӀабаха дезаш дуй уьш, кӀентий, вежарий, йижарий. Малу ца еш, дӀабахаш дуй, дӀахаийташ. Украино тахана вийна волу 700 муьжги вуй, шена чу веана волу. Тахана и цхьаъ ма тоьар дара царна, с утра до вечера слава Украине бан дуй. Кхин хӀумма дац, цара вай цӀа тӀом мел бинарш, и военный преступление мел бинарш, йинарш, уьш шаберш Украине дӀахьийжош бу, цигахь дукхахберш байина бу. 300 кема, 300 герга вертолёте чу даийташ, ва кхин муха эр дац царна слава Украине. Цара сан дуьхьа и да, шайн варий ден дуьхьа цара и да, суна разница яц. ГӀаьскхи, юкъ, чем хуже России, тем лучше для нас, олуш хезий шуна Басаевс. Вот и юкъ вай принцип, и хир а ю. Дала мукъалахь. Так что поехали, дем. Ассаламу алейкум, я сегодня немного опоздал. Ва алейкум ассалам, ночи, марш воля. Ассаламу алейкум, братья, но спокойной ночи. Даст Аллах, в пятницу буду в стриме. Берегите себя. Давай, Асколя, ва алейкум ассалам. Так. Украине любой жӀалис сурт тухур ду шайна хьалха дӀа шайна выгода хилча, и ма ду дуьйцург. Де, вай, ну, гой шуна, хӀинца кхаьрга ахь хӀун аьлча, мила вара, Байсангур. Гой, хӀинца ахь цуьнга хӀун аьлча, цара дуьхьал цхьаъ эр ду. Церан яц задача хьоьца цхьана хӀуманна тӀе ван, цхьана хӀуманах кхета. Яц. Они абсолютно без разницы, тролльш олу царех. Они просто хьуна дуьхьало йичахьана дуй, разница яц. Тахана Ичкери признать йина, тахана охьабоьхкуш гӀаьскхий бу. Дуккха нохчий бу цигахь тӀемаш беш. Как это так, да? ЧӀогӀа дика ду Украина. Слава Украине ма эр дара вай, ну, ала олуш. ТӀаьхьа хӀуъа хила боху шуна ас. Вай тӀаьхьа мел чӀогӀа мостагӀий хила охьаховшахь а дуй, тахана вай царна слава Украине боху шуна. Со Венехь митингехь вара, нохчийн митинг яра, и Дудаевн сурт хьалатоьхуш. Оцу цхьамма Украину совгӀат дира. СовгӀат дира. Так, Аслан, протестующие Грузии начали штурм правительства. Оба, ничего себе, я всё проспал почти это. Аслан, у чеченского и украинского народа беда одна и та же, что это РФ. Очень интересно слушать вас на русском языке, ведь по-чеченски я, к сожалению, не понимаю. Спасибо вам и слава Ичкерии вечная. Героям слава, Иван, спасибо вам за тёплые слова. Ва алейкум ассалам, СЦ. Слава Украине, героям слава. Такик, тӀаккха цига вуьйчу ца вац. Аслан, вопрос: как ты относишься к созданию Конфедерации народов Кавказа? Нохчийн маттахь эр ду ас, Билал, хӀунда аьлча вай нохчийн маттахь бу стрим. Суна вай кавказский къаьмнаша, цхьа культура йолуш, дукха хӀума цхьатерра долуш долу къаьмнаша вай декъадала деза аьлла ца хета суна. Дине хьаьжжий, национальности хьаьжжий, культуре хьаьжжий аьлла декъадала ца деза вай. Вай я кавказская нация олура цунах, Абдурахман Автурхановс, вай Кавказехь бехаш болу нахах. ТӀебаьккхина уьш балахь а, хӀирий тӀебаьккхина бу, кхин а къаьмнаш кегий, даккхий цхьацца тӀедаьккхина ду вай. ТӀаккха гӀаьскхий а бу вай бисина Кавказехь. Царна геноцид деш уьш уничтожить бан вай йиш хир яц. Цундела вай шадерш объединиться дина даха деза аьлла хеташ ву со. Как на примере Европейского Союза. Иза чӀогӀа дика идея ю иза. Потому что в объединении сила, в разъединении слабость. Простой ум, то есть. Но есть, ну, массанхьа санна но ду. Лаьий къаьмнашна вайца объединиться дина. Лаьий царна вай царна дӀадаккха. Лаьий царна, пожалуйста, если, например, олура кавказский къаьмнаш, шу нохчий хӀетта-хӀетта хьалхадойла дӀадоьлхуш ду, аша маршо яьккхина, шуьгахь уже пачхьалкх а йолуш ю, дуьнен чохь шуьга ла а дугӀу, тхо шуна тӀаьхьахӀиттина дӀадаккха реза ду тхо. Аьлла цара къахьоьгу, пожалуйста, вай дӀагӀур ду, вай лидерш долуш. И они за нами, вай царна хьабогӀур бу уьш. Нагахь санна вай конфедераци равный ю, шу лидерш дац, я тхуна лаьа лидерш хила, хӀара ду, важа ду бохуш къамел деш хуьлий, иза а суна мегаш ду. Ну, тӀаккха вай дӀатекхабеш бац уьш. Уьш вайна цхьатерра цхьана могӀарехь дӀабаккха безаш бу шаберш а. Если народ, нация сформировавшаяся имеется, то они должны прилагать усилия, а не за счёт усилия других что-то делать и потом как бы приписывать эти заслуги себе. Суна жалко яц и заслугаш вай къомо йинарш а приписать де, вай кавказский къаьмнаш ду, шадерг а ду. Просто цунах бардак хир ю. Цунах вайнаг вай хила дезаш ду, вай йина йолу заслугаш. Кхечо йина заслугаш церан хила езаш ю. Йиний а цара оццул заслугаш, вай уьш признавать ян езаш ю, вай йиний, вай признавать ян езаш ю. Нагахь санна хӀинца, например, тахана интернет изобрести йина цхьана государствано, Американо йина, кхин тахана лерчу денна. ТӀаккха вайна чӀогӀа дика хета-кх иза, и интернет. И мы хотим окунуться в этот интернет. Вай Нохчийчохь еза-кх и интернет. Вай цу правилаш согласиться а дина, дӀадоьлху цу интернет царна. Царна луш долу дуьненан общий правилаш царна. Нагахь санна вай реза дац, о, тхайнаг хулар ю олу вай. Тхайн интернет кхоьллина тхо дӀагӀур ду, да, вай друзьяш ду вай, доттагӀий ду вай, лулахо ду вай, ну вай иштта дӀадоьлху вай. Ну, иза а мега суна. Оцара деш хилча. Цундела суна иштта го хӀара. Конфедерация народов Кавказа элира кхахь хаттар деш. ТӀаккха хӀинца суна ца хаьа биргал название, Руслан Кутаевина, куолаг ю. Цхьа Горский республика наследникаш буй аьлла, юридически бух бу аьлла, чӀагӀйина иза дац, цуьнан признать йина ю, хӀара ю, важа ю аьлла, цкъа иштта реклама а йина, юха вайна иштта хьан чу ерзаеш, цхьа гӀаьскхи проект ю. Со цунна реза вац. Объединенин реза ву со, дуккха хӀумашна реза ву со, уступать дан а реза ву со, диалогашна реза ву со, дуккха хӀумашна реза ву-кх со, сайн къоман лууш дерг, суна шадерг лаьа-кх. Ну, со цхьана хӀуманна вац реза. Со под видом объединения Кавказа, объединения там ещё чего-то, вай юха гӀаьскхашна дӀабухдоккху. Цунна реза вац со. Суна контроль, русский контроль хила езаш яц аьлла хета. Не то, что хета, я в этом железобетонно убеждён. Иза вай ца хуьлий, не просто вай ешерг предательство ю. По отношению вай вийна волу 300 эзарна, вай мел хьегна долу къа, вай дина къамелаш. Вай массара а ма дина къамелаш. Вай Ичкери ю, вай маьрша а ду, вай гӀаьскхашна кӀелахь хир дац. Хьалха со Москва Ӏаш хенахь, цӀерца хьавеача хенахь, Москва гойтуш машинахь вокзалера хьаэцна хьавалеш хенахь, Кремль юххе тхо тӀедолуш, цу чу Ӏожа вай атомный бомба ялар цу чу тоха олар-кх Нохчийчо. Кремль чу тоха. Я цхьа йоккха бомба ялар-кх цу чу тоха олар-кх Нохчийчо. А хӀинца и къамел дан ма диний вай цхьа бахьана долуш олуш ма дарий, просто так хаза дина долу, йина йолу Кремль юха яхъетташ цхьа вандалаш ма дац и вай, вайн динчунан реакци яра иза, хьагича хенахь, и бен буй, и хьагича, реакци ю иза. Цундела вай дӀадаьлла дац иза. ДӀадер а дац, тахана вай пропагандано, кхера дина, Ӏеха дина, эцна, кхин дина, важа дина, дезориентировать дина, дохийна. Вай ӀатӀаркх, я тӀетовжаркх, я просто ӀатӀаркх, тӀаккха а дӀадолуш дац и. Потому что хьалакхуьуш чкъор ду, иштта кхоьллина ду хӀара Дала хӀара дуьне. Тахана цхьа чкъор кхера а делла, ӀатӀийча важа чкъор кхера даза дерг хьалакхуьу, а и кхерам лахло. Кхерам шен поэтапно, поколениями дӀабоьдуш а хуьлу, но лахлуш хуьлу. Цхьа идеологи йолуш цхьа система ца хилча. КГБ идеологи йолуш система ю, но вайга цуьнга къарлуш дац. Дац нохчийн къам къарлуш. Цундела вай и хӀума вайн дагада деза, что не просто вай ешерг предательство ю по отношению байинчу нахе, вай дина къамеле, ницкъо хийцитан ма хуьлий вай убеждение. Хьан ницкъо убеждение, кхерамо убеждение хьан хийцалуш ялахьа, и хьан убеждение яц. И хьоьга, хьуна чу йиллина убеждение ю, хьоьга тӀелацитан убеждение ю. Я иза нохча тӀелаца йиш яц, тӀаккха вай аца, вай маяк юй, мы являемся маяком, вай нохчий ду шуна маяк. Как бы это ни скромно ни звучало, вай реально вай маяк ду шуна. И вайга хуьйцит-кх вайга, вай мнение, вай взглядаш ца хуьйцит, нохчичуьнга ца хуьйцит, маьрша саге ца хуьйцит. Есть истина, цу тӀера вала уьш дац, тхан кхерам вуьйцу хьо вуьйш валахь, вист ца хуьлуш, Ӏийр дӀатаӀар, охьатаӀар, отступление яр. Всё принимается в жизни, всё бывает, тхан вай лайна даг. Цхьана къомо лайна дац, я лалур дацара, ла ца луш, дӀадойла къаьмнаш ду. Тахана дӀадовла гӀерташ, дӀадаккха гӀерташ вай къоман тӀехь болх бина, абсолютно, миллиард процентов, Делан ши дешанчу дера Къуръан нур, вай къам дӀадаккха гӀерташ. О дуьнен чохь уггар чӀогӀа къа ма хьегна аса гӀаскхаш, кхаьчна, доцуш вай дита. Оха ден тӀехь вай дисар, инзаре доккха хӀума ду. Историяхь цхьа къам иштта кхаьчна дан гӀерташ хилла дуй те ша, жуьгташна тӀехь бина болу болх и бацахь. Вайна тӀехь бина болу санна, жуьгташка-м цхьа орца а дийра, вайга хӀинца а орца даьккхина дац вайна хӀинца а цхьаммо. Ну, царна и деш хенахь, иштта тергал ца беш, иштта хӀаллак уьш а байтина бу. Цундела вайна хаа деза и ша долу хӀума. Ну, и предательство иштта кхетийта боху аса и дера дийца, и доцург переступить дора-кх вай, кхин къам хуьлура-кх вайх. Предательство а йой, фактически кхин къам хуьлу-кх вай, если вай къомо согласиться дой оцу установкица. что Россица вай дис деза. Всё. ДӀадаьлла ю, победа дӀаяьлла ю, хьекъа а дӀадаьлла ву, и мах а дӀабелларг обесценить беш бу. Ну, и доцург, вай я тӀаьхьало яц цу гӀаскхашца. Ничего у них нету. Просто вай предать дина, измениться а дина, вай цаьрца девллалц, уьш санна йолу бичеш хилла дӀаяхча, тӀаьхьало йолуш хӀума дац. Нету ни технологий, ни образования, ни культуры, ни нравственности, ни морали. Цхьа хӀума долуш, будущее йолуш къам дац иза. Мотт бац церан будущее йолуш. Культура яц, культура я яц церан. Яц, антикультура ю. Мотт а дӀабер болуш бу, и мотт а царна вай дуьненца общаться до. Дукхачу наха, цигахь дешанчу наха, гӀаскхи мотт хуучарна. 100 миллион, 200 миллион саг дуьнен чохь къамел до цу маттехь. Бывший советский республикаш да са. Ну, и мотт а дӀаболуш бу. Иза оьшуш бац вай. ХӀинца вайгахь болчара пользоваться дийр ду вай как инструмент. Будущее поколение шун и оьшуш бац, тӀехкхийча оьшуш берг английский бу, немецкий бу, французский бу. Главное наг английский бу. А вай мотт а вай сохранить бан безаш бу, так как это один из самых древних языков на планете, так и вай а бу иза. Своя рубаха ближе к телу, лар ца бича тӀаккха, къам мотт бацахь, къам дац. Тахана вай хьо бусалба ву я нохчи ву олу. Иза подмена понятия ю. 100% подмена, обман ю иза. Хьо нохчи хила йиш а ю, бусалба ца хила йиш ю. Такое тоже бывает. Ну, вайн бусалба дин довзале, бусалба дин дуьнен чу а даьлле, нохчи а долуш, и нохчи мотт болуш хьадеана къам ду вай. ТӀаккха ахь сопоставить дичу хенахь, хьо дин тӀе ма эцнехь, нохчалла дӀаваьлча санна хуьлу. Бусалба дин а тӀе ма эцнехь. ТӀаккха вайн юкъахь бусалба боцуш нах хила мега. Буй вайн хӀинца суна, хӀинца а гуш ма дуй, нисло-кх боцуш берш. ТӀаккха дуккха хӀумаш ду цигахь. Может, тахана вац, кхаьна дин чу вогӀур ву иза. А может, дин чохь вег ю, дин чуьра аравер ву. Цундела вай мотт а, вай культура а, вай шадолу, вай дин, вай бусалба дин, иза лардан а деза, развивать дан а деза. Ну, гӀаскхашца вайга и далур дац. Я дин далур дац, я мотт балур бац, я культура ялур яц, я прогресс хир яц, я развитие хир яц, я технологияш хир яц, я будущее хир яц, я ничего хир яц. Я хилла яц. Хьан алал, вай мел учёный ву, вообще вай дийна мел дисина, просто алийша. Мел ву вай учёный, мел ву вай воккха специалист. КӀезиг бу-кх, чӀогӀа кӀезиг бу-кх, дукхахберш гӀаскхаша Ӏамийна бу. Дукхахберш. Ладно, давайте комментарий юьйш вай. Цундела, Билал, конфедерацин боху, под русским руководством суна ца еза конфедераци, ца еза, суна гӀаскхашна тӀе болх бина цхьа саг ца веза. Сан язйина цхьа йоккха и яра, собар делаш. По поводу закона о люстрации. Ну, хӀинца гӀаскхи маттахь ю иза, е ю йийца, йоккха отдельная тема ю иза. Как раз и Штази, ас хӀинца йийцина йолу тема про Штази, ГДР, иза цу юкъа йогӀуш тема ю. Боккха болх бу, оцу тӀехь бан безаш берг. ГӀаскхашца царна болх бинарг, иза цхьанна юкъе ван йиш яц, Ӏедал юкъе. Шен ван веза шен, паргӀат дуй шен цӀа. Шен там ферма а лелош, там керт лелош, шен бизнес лелош. Иза запрещённый дац цунна. Ну, гӀаскхи Ӏедал юкъехь хилларг, кхечу Ӏедал юкъе ван йиш яц, нохчи Ӏедал юкъе. Вот как-то так, если, Билал, ответить на твой вопрос. Слава Украине и всем независимым государствам, слава героям, слава. Аса и хӀумаш язваш шега ара яккха. Бит уьш цу чуьра ара баьккхича, бесполезно ду, язъяйта. Ца оьшу, банить ма велаш сага. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Так, Адам тоже ценит, но не мусульман. Так. Аслан Ванг Субох. Пока связи я лазю. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Хьо нийса кхеташ валахь, вай нахана юкъахь барт болу къамел дан дезар, а базар ас. Цхьа хир боху хир. Так, друзья. Аслан, в РФ живёт очень много национальностей. Я не думаю, что все рабы, просто терпеливо ждут, как только загорится. Они все проснутся и вспомнят, что они чуваши, татары, якуты, башкиры, ну и так далее. Я очень на это надеюсь, Эльмамедов, я очень. ХӀинца у грузинов, так я сверху пойду. Кавказехь вай къам бен дац Оьрсийчоьнах къаста лууш. Дац, и бакъ ду. У грузинов сейчас появилась возможность стать свободным. У РФ нет сил для подавления митингов. Асан, как вы думаете, у них получится? Я думаю, получится, Иван. Почему нет? Очень я на это рассчитываю, очень надеюсь. ХӀинца кавказхошца гӀазкхий къаста лаа там бу, хӀунда аьлча Оьрсийчохь гӀийла хир ю кест, гӀийла хир ю кест, зуламхо санна лар тарлуш ю. Иштта Оьрсийчоьнах къаста лаа там бу кавказхошна. Я къаста луур ду, я шайна къаста лаьа аьлла и процесс йолаелча, и процесс возглавить ян хьовсур бу. И КГБшникаш буй, чӀогӀа мимикрировать до цара. Они умеют мимикрировать. Просто иш юххе бита мегар дац. Ӏедала цхьана метте. Женевский борз, ва алейкум ассалам, марша вогӀийла. Так. ДӀалуьйсучун ас шу комментареш сан жиммал. Так. Ты ведь работал раньше тоже на работе в России, разве не так? Да, я адвокатом работал. Шу шайн секта хир ю шайна критик ца еш верг, ларве. Вот, главное, ты вот болтологией занимаешься за 15 рублей, да? Просто так болтать деш ву хьо. Хьо усал хӀума яа и яцаре, хьайга делла салам хьаоьцур дара боху кху. Я в следующий раз тебе, как Ивану, пожелаю. Хьо иштта ву-кх, Иван. Ас хьоьгара салам хьан хӀунда ца ийцара? А чу а ваьлла гӀазкхашца хила гӀазкхий беза вайн тӀехула бахара. Шен кийрахь дог долу нохчичунна дагадогӀур долуш хӀума дац-кх ахь бохург. Кхийтий хьо? Со ца а дуьйцуш ву, а чу а веана, вайна-м гӀазкхий хаа ву везар тӀе боху ахь. ТӀаккха ас хьоьга кхин хӀун эр ду ас хьоьга? Юха шолгӀа ден чу а вой, хӀумма ца хилча, сан салам ло ахь. Суна ца деза-кх хьоьгара, салам ца деза. Привет ала, и хьоьгахь догӀуш ду тӀаккха, ас хьуна привет эр ду. Вот именно ты был юристом, работаешь. Да, конечно, я был и работаю, да. Тунгус, всё, хьоьца дерг дӀадаьлла. Кхин суна къамелаш ма дийлахь кху чохь. Ца гӀера дац, хьайн гӀазкхий, хьайн паччахь а харжий, Ӏад тӀейо. Рашки буряты знают, как по-бурятски хлеб, но не знают, как будет свобода. Между хлебом и свободой они знают хлеб. Они не знают своего языка и традицию. У северных народов религия шаманизм. Да? Муса Шанибов масал ду КГБ-с иштта хӀума юха дан мега бохучунна. И Шанибов дагавогӀу суна, цуьнан и фамилия и дагайогӀу суна, но вот я не помню его подвиги, дац. Аша ма ле? Так, друзья, дац. Хьовсий вай. Facebook ву боху. Ва алейкум ассалам, Чечня. Де он, да, Чавега Грузию поддерживать, я ма волавелла, нах яц ца кхаьра Facebook чохь. Дика движение яьлла моьтту суна цигахь. Со ву ФСБ-н судья еза бохуш. А уже, короче, дӀахьокхуш ю ФСБ Грузия, да, между делом. Тот, кто не уважает другие нации и их культуру, не может в полной мере любить свою. Да. Так, давай, Тунгус, хьоьга са доуьйту вай шиммо, просто уже бале ваьлла, оццул хьайга хӀуъа дийцча, дӀаволуш вац со, цхьа хӀума. Уже несколько. Так. ДӀавеларе теша вайн, валар теша. Хьама ца ясана. Всё. Ушёл тунгус, да. Для тебя исключение, тунгус, да? ХӀорш чу а болий, цхьа хӀума а олий, дац, цхьа раз олий. Ахь а лоций, чӀоле ответ лой, бокъала а кхаьра дуьйцург цхьа дош хийтий, кхаьрна цхьа ответаш луш хьо волчунна. А, иза диц до, ю важа дийца буьйлало. А дуьйцург тӀе хьо ву кхуза распинать ца деш волуш. Иштта, короче, нах бу кхош. Асан, Китай выпустил карту своих исторических территорий. Хезна суна, цара Сибирь шай ю бохуш дуьйцуш, с названиями, историческим названием, китайскими названиями сибирских земель, да, поэтому нормально. Так, так, так. А, хӀара минутахь Муса шани бу. Вай, дӀа ма яьккха, собар дела. Суна ца хаьа шуна и шел момент шаьш. Суна ца хаьа шуна и разный моменташ дац. Муса Шанибов вуьйцуш хезна суна вуьшта. Я очень мало знаю, да, на эту тему. Цундела, да. Ладно, да. Грузия движение дац. Я мое, мел чӀогӀа ю ала. Ит Саакашвили эр воккхар ву. Так. Ага, Украина, Грузия. Европейский байракх лестеш. Боху бу грузинча. Молодцы, давай. ТӀеэцча, уьш ю, водомёташ ю. Гитара. Гитара, хӀорш-м шайн пхийттазза болх беш бара. ХӀорш ца бина ас обидеть. Кхера хозяеваш бац иза ФСБ, уьш бу ас постоянно буьйцуш. Цунна оьгӀаз оьккху. Хала хийта кхарна дац. Да, тӀе хи детташ бохкуш бу тӀе таьӀна. Погода бакъдерг дийцича, кхин цхьа лётный яц вай, но всё равно неплохо держатся парни. А, мел дукха а бу. Отлично дело. Мел чӀогӀа бу, алиш. Да, весело Грузии. Срочно Тбилиси вогӀу веза со тӀаккха. Уккхе ду моьттуш вац со. Шишан тӀе хаа лууш чух тера хийца суна цхьаберш боху гитарс. Да, чисто по КГБшному методу ю. Шишанаш тӀе йиш вара. Так что, да, это не к нам, да. Грузия строит баррикады. Супер просто, Роман, супер. А флаг гайта, мо суьга. ХӀунда валла ас флаг гай? Деан. О, кӀирнашка, дийношка штурм ю Украине. Хила мегаш ду йона. Так, ладно. Грузия движение ю. Конкретно гӀаьскхашна дуьхьал бу. Так, хьовси вай, Муса Шанибов, президент Конфедерации народов Кавказа, прочитаю, вай Абхази чу хаьккхинчара цхьаъ вара иза. А, да. Интересно, делаш, вежарий. Суна и хӀумаш дукха хӀумаш ца хууша, иштта ца дойша ду шуна суна. Со кхуза юкъахь дукха хӀуманна, со кху Европе веанчул тӀаьхьа бийша цхьа конкретно юкъе тӀе а вирзина, болх бина а вац со, как обычный рядовой гражданин, наблюдатель хилла вара шуна. Цундела суна дукха хӀума ца хаьа шуна, делаш, хӀара хӀума сохранять деш, хӀара нах бац, вайгара лидер доцуш, предупреждён, вооружён, кхара вай цхьанхьа бердах кхуьссур доцуш ду юха. Хьовш хилалаш, делаш. Хьовш дуй я ма, сагатдеш дуй я ма, хууш ма дуй, просто баркалла ду-кх шуна массарна, Дела реза хуьлда шуна. Архиваш гулъеш, и шадерг а сохранять деш, латта дийш ду шуна, вай пачхьалкх ю шуна, вай пачхьалкх истори ю шуна. Шадерг а кхара дуьйцуш дерг дойр ду шуна, эрна. Кхара мел чӀогӀа дийнахь, буьйсанна вайн, всё, Россия, Россия бан, никогда в жизни хир дац шуна вай Россия. Уже стопроцентно хьагуш уже. Солнце свободы уже гӀаьттина случаеш гуш ю шуна вайн. Итак, Конфедерация горских народов Кавказа, ГКНК, организация, призванная объединить народы Кавказа в связи с начавшимся в конце 80-х годов процессом реинтеграции, связанная с провозглашением Кавказскими республиками в составе СССР, а впоследствии автономии Грузии и России государственного суверенитета, создана в 89-м году. Очень интересно. 89-й год, кхулш хенахь, интересно, регистрировать йина юй теша и организацияш. Если они зарегистрированы в советское время, то уже хууш ю-кх цуьнан корнеш мичара ю. Аслан, МогӀолахь цхьана, хӀунда Грузия ма мегар ду, Грузия вай. Цигахь чӀогӀа позицияш ма ю вай Грузия дела. Аслан, ты смог бы мне ответить? Да, Наталья Пугова, постараюсь, если это в моих скромных возможностях. Дала мукъалахь, всё будет Ичкерия. Дала мукъалахь. Грузинской властной мафии кошельки попали под санкции, а Москва не компенсировала им как своим. Вот и поменялась ситуация. Анараист, а он руку на пульсе держать еш. А правда, что Кадыров лучше Басаева, друг чеченец сказал? Неправда. Бред. Шанибова сменил Руслан Кутаев. Грузия долчун тидам хилий шун? Ца хилла, Джохар, со пока хьаьжна вац, со оха шина дийнахь бадидиш, кхин болх беш вара. Я не следил, гина иштта, между делом. Алейкум салам, Питер вара, марша вой. Вот интересно, ЛВ, нормально появилась, да. Ну, чу мун дийцир ду шен динарг. Здравствуйте, правда так? Вай вовшех кхетий массарна кӀезиг дай вай. Вай вовшех кхетий массарна кӀезиг дай вай. И боху ду теша бос. Шани боцу къамел дира Соьлжа-ГӀалахь съезд хиллачул тӀаьхьа. ТӀаккха. ТӀаккха, тӀаккха, тӀаккха. Ва алейкум ассалам, тип ещё тот. Со хӀинца оха сцену яздеш чу интересно долуш Ӏаш вара со, валам ца волу язина. Конфедерация кавказских народов была ГБшная организация и является до сих пор. Ну, есть основания так считать, да. Можете аргументированно рассказать, почему Кадыров хуже Басаева? В смысле, у меня стрим на чеченском языке, если хотите. Я думаю, по-чеченски это будет неинтересно для чеченцев. Это очевидно просто. Рассказывать, что добро — это хорошо, а предательство, измена — это плохо, ну, мне кажется, не очень интересно. Аса оха чохь дукха берш ер санна болу нах бугӀина. Хьуна вай барт бина. Аса оха чохь дукха берш ер санна болу нах бугӀина хьуна вай барт. Дела де бина. Ну, хорошо, болх беш бу. Они на зарплате сидят, да, заставляют писать, да. Ша верг вай хьокъ вал полевой командирш, версинш болх беш барх доказательств ду са. О, тохар хьадийца волуш хьо реза вацахь. Ша верг вай хьохвал, хьалхаваьлла полевой командирша оьрсашна болх беш бар доказательств ду са. Ну, вай туп, хьан гой, хьан муха ю, ша ю, хьан тема, Радуев, Закаев точно. Радуев вацара хьуна, Радуев точно вацара хьуна, тӀаьхьа жвалари, шай белло цара чу улли, неӀ тӀе а йиллина, тӀаьхьа кхиша луш вийна ву цара иза, пытки, жестокими пытками вийна ву иза. Поэтому Радуев Ӏадуьйтур ву вай волчу, Закаев командир хилла вац хьуна, иштта номинально, иштта там где-то промелькнул, командир боху, доккха даржий, доккха серьёзный, ответственный боху бу, военный командир боху, да, руководящий посты иштта хилла Закаев. Командир так, условно дуй, иштта хилла. Цундела уьш дуьтур вай, вай топ, ну, суна интересно, хӀун ду хаьа, хьо чу а веана, хьо гӀаьскхи позици тӀеяккха гӀерташ, нохчо охьа а дан гӀерташ ву. Вот и ду суна интересно. Йитан собар де, газ баллон, иза-м шеца ахча даккха гӀерташ, шеца хӀума лелаш, ша вега, ахча даккха гӀерташ вега, ша вега гӀаьскхашна тӀе болх беш ма вац. Ши силу каких-то своих игр, незнания, там, ранения, коьрта ранение хилла волу, разные обстоятельства хилла шу цигахь. Поэтому и дац вай дуьйцург, дац. Хьо ву вай вуьйцург, вита, хьо а хӀу леладо? Дера ца ло, хьо ву-кх, во, тӀемалошца аьлла гӀерташ во, вай пачхьалкханца аьлла гӀерташ во, иштта цхьа тӀекхуьйсуш волуш во. Раз аьлла, хьайн цхьа чётка позиция аьлла, и ду-кх суна интересно дай. Суна гӀаьскхаш хила ца лаьа, маьрша вала лаьа. Суна гӀаьскхаш хила лаьа, маьрша вала ца лаьа. Суна гӀаьскхи президент цхьа иштта цхьа чётка позиция хила ца еза. Давай, хьо хӀинца осал къамелаш деш ву. Хьо осал, хьо обиженка йо. Хьо осал къамел деш ву. Хьо ледар саг ву. Хьо гӀаьскхашна воккхавелла церан лай ву. Кхин цхьа а кхин объяснение яц. Геополитикаший, гӀаьскхаш юьйцучул геополитикаший, и шаьш а йойза вайна. ХӀу лелайо хаьа вайна гӀаьскхи. ГӀаьскхи враг ву. ГӀаьскхашна воккхавелларг цу враг, цу гӀаьскхичул хуже ву. И всё. Обиженка ву хьо, ша верг ву хьо. Хьо чу а веана нохчий, иштта аккуратно нохчий сий дайа гӀерташ ву хьо. А нохчий тӀемалоший сий дойур дац, а Закаев вийца, кхин верг вийца, Радуев вийца. Радуев тюрьма чу а вахана, вий а вийна, дӀаваьккхира-кх цара. Цо гӀалаташ диний, дина-м хир ду цо. Суна решение суда хьагайта, тӀаккха ас дина аьлла тӀетовжур ву хьуна со. ХӀунда аьлча и сан защитник ву, ас и защищать ца вича, тем более велла волу цуьнан саг а вац. Решение суда хьая, тӀаккха Радуев вай признать вийр ву хьуна. Независимый суд юй, тӀаккха гӀаьскхашна тӀе болх беш вара аьлла. Независимый, нохчий ца хила международный суд ву. Остальное хьан болтовня ю и. Хьо ву гӀаскхашна воккхавелларг. Хьо ву гӀаскхашна тӀе болх беш. ХӀинца ахь хьан долу къамелаца гуш ду, ахь деш долу къамелаца. Ахь деш дерг хӀун ду? Дац. Умничать деш чу а богӀий, дац, геополитика. Хьуна геополитика хӀун ю ца хаьа, хьан задача гӀаскхашца хилар ду. Дац, ву троллить веш ву и. Хьо ву Америко хьайн ставки йийр ю моьттуш, и вайнахана юха тӀом баккха гӀерташ. ВаллахӀи, со сайн ставки яр и сатуьйсуш ма вац. И цхьаъ дала. ШолгӀа дала, тӀом ма баккхийта бохуш ву со. А шу уже къам хӀаллакдина, дедийна, церан цӀий муьжа, иштта дуй, церан даьӀахк хьаэцна къоман. Дуй, тазобедренный сустав хьаэцна, цу чу цӀергаш чу а латийна дохкуш ду шу. И кхоьруш ду шаьш цу жижиган тӀера, цу адамийн жижиган тӀера шаьш хьадагӀар. А шу догӀар ду хьан. Ӏожалло догӀар ду, адамо дуьнено ца дагӀа, Ӏожалло дагӀа да, дӀалахьа гӀур ду шу. Аса хьуна новкъарло еш бу уьш. Так, йогӀуьйтур вай хӀара гӀаьскхи агент. 15-рублёвыйнаг хилар дац. Гӏо вай туп. Хьайн пхеа подписчикаш царна. Цхьатерра гӀуьллуш ву и ша аьлла, уьш яц. А вы теперь так, Аслан, хьоьга новкъарло е, хӀа, ву? Вайна ву. А вы теперь допить хотите, бо? Люся, Люся отрицать ма ца до шаьш муьлш долу цӀий. Нет, и шуьга кхин ца мийлийта дохку тхо. Шуьгара жоп де дохку тхо. В соответствии с международным трибуналом. Цхьа а беспредел ца еш. А другая конкурирующая группа КГБшников, вот цара-м дохкур ду шу. Уьш-м бу шу цӀиймер долуш, дуй? Так что аш дӀаойла йича дац, ещё неизвестно, кто вам более вреден и опасен. А дегга дӀа ма даьлли кадыроварца дегга. Это дуьйцур-м ду аш, сам туьйсур ду аш. Недолго музыка играла, недолго пел аккордеон, дуьйн. Ахчан лай бу уьш. Да. Люся тоже агент, да. Амин, Александр. Таг вац, дӀабойла амиршан, муджахидшан луьйш верг. Совершенно верно. ГӀалаш дала, гӀалаш аьлла деза. В любом случае. Ну, во-первых, и заслуженный саг хиллехь, гӀазотехь шен чекхваьлла, дӀакхелхинехь шен некъа тӀера гала ца волуш. ХӀета вай къоман, вай сий дан дезаш саг ма ву иза. Шен ара а ваьлла, шен дахар-вахар охьадиллина-кх цо. Ас ца боху вай цунна, тем более и веллехь. Дийна вала а дан деза цуьнан сий. Ларам, нохчийн ларам. Ни, дигги хаавина, ярдина, памятник хӀоттийна цунна. Нет, вайша цкъа лийла а ца дина, я лийлийр дац. Амма велла волу саг дӀа а ваьлла, некъа тӀе къайгана волу, шен са дӀаделла долу. ГӀалаташ ца долуш верг, хӀума ца дешчуьнгара бен ца долу гӀалаташ. ХӀу цхьаъ дечуьнгара гӀалаташ долу. Ша деш адамаш ду, эмоцеш ю, слабость ю, массеран а ду иза. ТӀаккха и нах дӀабоьлча, охьахевшина, хӀара иштта варий, хӀара вуьшта варий бохуша, шаьш гӀаьскхашна кӀелара, хьала иштта гӀаьскхий таппачка тӀехь болу и хьала а айбеш, цу кӀелара ара а хьожий. Радуев ма вара, тюрьмахь пожизненно а тоьхна, соьга вийцина-кх и пытать муха вина, цуьнца чохь баьккхина хилла бу бохуш болу наха. Как его пытали, как его избивали, неӀ тӀе ийлина, цунна тӀехь, неӀар тӀехь кхийссалуш цара, и вуьш дийнахь. Человек гӀаьскхашца валаре хир дац, цу чохь волуш цо къамел дина хиларх, со шуьца хир ву шуна аьлла. Всё. ТӀаккха по жизни ца тухуш аравалийтина, я цхьа условия гӀоле йина содержание цхьа дийр дара. Иза ца элара. Да, ошибки были. У кого их нет, дац. АллахӀ Дала гӀазот къобалдойла церан массеран а. Но и ошибкаш а юха а тӀаккха и муха хилла, и вай хьалхабойла, вай лидерш ма хилла уьш, общественный, публичный нах хилла уьш, вайх цхьа къамел деш хилла уьш. Цундела и хӀумаш лелича, цо дина цхьацца хӀумаш, цхьацца зин теракт ша йиний, хӀара диний, важа диний бохуш тӀелийцара. Но уже цхьаммо иштта цхьа серьёз цо ца диний хаьара иза, цо иштта просто олий уже хаьара. Но всё равно цо и дуьйцара. Иза нийса дац. И вай нийса дац аьлла деза иза. Ну, деза, как он и заслуживает, с уважением. Делахь ца динехьара дика дара. Нийса дац. ХӀунда аьлча тӀаьхьа тӀебогӀуш болу вай кегийчарна ца моттийта. Ша охьахиъна автомат буьйна а йоьллина, ша къамел дича долуш дац. Окхо юьйцуш йолу большой политический, геополитический хӀумаш ду кхузахь лардан дезаш. Ойла е езаш цу хӀуманна, кханенан ойла е езаш. Тахана цхьа шаг баьккхича хенахь, кхин 10 шаг баьккхича, хӀун хуьлу хаа дезаш ду вай. Кхин 10 шо даьлча, цу тахана дина йолу решение хӀун хуьлу ду хаа деза вай. Кхин 100 шо даьлча, предполагать хотя бы хӀун хир ду теша бохуш, план хила еза вай. А не так вай малиънехь иштта деш. Цундела, конечно же, гӀалча дийлан, соьгара чул дукха уьш цхьаьннигара ца дийлан, но цхьаъ дечуьнгара и долу. Так, мичахь яра цхьа вопрос дала гӀерташ хилларг? Вопрос ма ца делла цо соьга. Так, я дела, ца делла, гуш ма дац. Кавказской импровизацией руководит Порошенко. Кажется, у нас услышал и понял, куда нужно бить русских, чтобы ослабить их в Украине. Да, чё-то я не знал этого, анархист. Интересно. Разверни, пожалуйста, вопрос. Украине йолу ситуацию юьйцу я кавказский? КӀел гӀашана шайн полици мичара хир ю? КӀел гӀаскхашна Новороссийска шайн полици мичара хир ю? Шайн юкъера хир ю, кхин мичара хир ю церан? Ассаламу алейкум. Всем привет. Маш Вольсам. Ва алейкум ассалам. Извините, жёстко опоздал. Хьоьгара шиъ лайк йоккху, Адам Польский. Нохчийн мотт буьйцу вай, буьйцу, буьйцу чарай. Так. Так. Тузик аьлла яц, кху чуьра аьлла йолуш дац. ФСБ агентура стукачи де. ХӀун совет лур дара ахь 14 шо долу кӀантана? Делахь, 14 шо кхаьчча волу саге деша алар бен совет дац суна сан. Деша, деша, деша. Ша долу хӀума кинчкаш чохь ду шуна, книгаш еша. Кхин хӀума дан а ма де. Наггахь физкультуре мегар ду шуна, иза а так, дегӀ чӀагӀ ца далийта дац. Деша, деша, деша. Всё время читайте. Цхьа книга еш ваьлча, художественная литература, научно-фантастический, научная, беда яц, читать. Читать, читать. Кхин хӀума дан а ца деза шуна. Аша доьший, кхин шуна хӀума ца оьшу шуна. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам. Особенно и кегий бераш дуй, 14, 15 шо, 16 шо, 12 шо, 10 шо. Приучить, полюбить чтение. Цул интересный хӀума дац, и понравится динчул дай чтение дац. Книги, кино хьош санна, юьйш книга понравится дича, тӀера хьа а ца ваккхалуш дуй. ХӀара страница ийшина, вер ву-кх со а ца бохуш. ДӀа ма яларара кинчик бохуш, юьйш. Так. Суна хьовсийша, реклама ю гойтуш, YouTube чохь, YouTube чохь, вот, Facebook чохь. Суна йоуьйтуш ма ю цаьрша, сайн цхьана настраивать йохур ю-кх цаьрца цхьана агӀо. Сахьт ду хьан гойтуш, командирский аьлла тӀеяздина долуш. Сица сурт даьккхина гойтуш шуна. Смерть шпионам, заказ ГРУ СССР аьлла. Реклама ю хӀара суна цара гойтуш. Аса со страницы тӀе ю шуна. Гуьрери те шуна? Шуна гайти ас. Командирский, смерть шпионам. Йийр ю цара иза, вайна хууш ма ду, они йолуш ма ю иза система. По убийствам, по массовым убийствам. Уьш бойур бу цара нах. Уьш кечлуш бу шуна. Шайн дагар ма хаийталаш нохчий, цӀаберш а, кхиберш а, дагар близко ма хаийталаш. Аравала йиш ерг махкара араваллаш. ХӀара окху шарахь дӀадохо мегар, кхин 10 шаренга дӀадала мега шуна, 5 шаренга дӀадала мега шуна, 5 шаренга Украинехь дӀадала мега шуна, юха цул тӀаьхьа кхин 20 шаренга Нохчийчохь дӀадала. ХӀун а хила йиш ю шуна. Но времена настают очень-очень советские, дуьйгӀна дац. Мне нравится фантастика. Аллах может всё, что мы можем себе представить и не можем представить. Да, именно так. Аслан, тӀом бан Ӏамвала веза, Аслан. ТӀом, не обязательно тӀом бан Ӏама, книгаш йийша еза. Человек с книгой победил человека с ружьём, дуьйгӀна. Аслан волчу хьадуьйла. Аслан волчу а дуьйла, любой меттиг шаьш арадовлучуьнга арадовла-кх. Так, Адам Польский, так. Если КГБ решил устроить смерть шпиона, то пусть застрелится. Да. Так, гитара, да. Элсавель. Лучшая характеристика человека — это сравнение между тем, что он обещал, и тем, что он сделал в итоге. Ми будемо битися до останнього. Ребеле, а тӀе битуьш, битуьш, дӀабаха, короче. Ма дий цаьрца реагировать. Ма де. Ой, машалла, машалла. Машалла, и шу юкъа кхуьйгӀуьйтуш ерш дац. Так, так, так. Так, вай стрим а дӀаерза хан тӀекхочуш ю аьлла хета суна. Ю нохчийн маттахь ю стрим. Аса муьтӀи есумнаш Ӏад, уьш шаьш ца Ӏах Ӏад. Хьо заряжаться деш ву моьтту суна цаьрца къийсалуш. 15-рублёвыйнаш ма бу уьш. 15-копеечныйнаш, дац, тергал ца веш, бита. Так. Церан комментареш язъеш. Цхьа шаьш цхьанна новкъарло йо моьтту царна. Тхайна эша ма эшна, попользоваться, да, цхьа чу а долуш, цхьа жима тхай, волцунах. Терапия еш, да, шун тӀера далуш. ТӀаккха, короче, тхай дальше стрим вести йийр ма йогӀу. Так что давай, работайте, работайте, 15-рублёвый, де, работайте, де. Мегар ду, сайн стрим дӀаерзайо аш, вежарий, йижарий, окху тӀехь, вай болх беш, язъеш, болх беш цхьацца кеташ ду. Дала мукъ лахь, будем работать, де. Диканиг хир ду шуна, Дала мукъ лахь. Всё будет Ичкерия. Ассаламу алейкум, буьйса декъала йойла, Дала могаший, маьрший леладойла нохчийн къам, шу шаверг а. Ӏадика йойла, буьйса декъала йойла, вежарий, йижарий. Шадерг а Ичкерия хир ду шуна, Дала мукъ лахь. Так, а дӀа муха йойла вай иштта?